karbing long arat do anda me chi nei rotoning ti ke alang like Kongres kali alang like BJP agent central agent no lapen alang like nonta youth congress tu according je tu masih press meet padolo alang lihem longhong kelana mate robor bagan kelang abang pu atum hansi alang li press meet pado lapen alang li tum ke do tum ta me voter list done bene lahai sumar tunge thangda jini ne lapen alang li ke alang li tum alang li counter ke rotoning ti jong si alang li poisa Dr. Tuliram Ronghang long penung si poisa NA pulote alang li rata long cepak lang jong si cepak lang the pulote alang li ke BJP agent lo lapen alang li ke chok che thipik lo lapen rotoning ti jong si kongres along ke do lapen meeting ke do pulote rata tum is resakarbi kongres mengkacing hona korting jir tuman tame alang li pan plung langi lapen alang li pan padolong ri onama rotoning ti meeting ke do rotoning ti alang li pan ke kongres pen plung langi lapen alang li pan meeting padolong ri lake nili hin pen kolam kali lo lake rasi chini lo alang li ke batai lapen ako karbing long rada pan kacing hona bang pu alidar kali lake alang li anke chu punor rada tum pen tame chingki chetan ta thekthek la pen alang like oglang pong le ponta menme pupo ni than phansi pilaji la pen alang li anti jo ka ari pen chum he samus pensi alang li chocho la pen national leader ke nili tum kar binglong rada tum accept nang ne la pen alang li phan mang ke rada thingu dia choang nang yi lapen Dr. Tuliram Ronghang along tangkai nei purata long non macepak lang klip pulo alang lisi adai dolo lapen alang lisi dai to chen vek nei abang pu bang pi atumhan me hing nu alang li karbok pen ajone kongres leader tum tami dakpen kat mang kat lo lapen alang li ke chok che thipik lapen alang li ke non puta munita phan ke underestimate pik lapen lang plok lapen alam intang oi lapen English lam theko pojo ni pen kan ke hek lone alang li la so English lam tu an kening je pen ajoni si alang li bhari chiparoka bhari ke hek ka chikrong lapen alang li ke rong alo ta English mari danji rong so English thek ma borpung tarapung pen lang lok so pen chenglok elitum kisung ke boy arong kami alang li English pen sining ji alang li karbilam ning je thek thek poson ke chikrong lapen English alam kening je kantong ke thek kan ka pori ke dolo ne alang li la tame alang li munida pan underestimate big munida lang plot la pen ilihin pen ke karbing long rat pan chunung rilo non mat alang li pan kongres pen expel vek nei expel pe pulote la ke sumrong hang ta dai to do alang li ta ke chok che thipik lo la pen alang li tame dai to chen vek nei la pen la pa alang li paning sai vek nei